Mithiang Joachim le Anna Puai tiah kan tuah bantukin kanmah Saint Joseph Cathedral Parish i ummi Khrihfa hna zong nih kan nu kan pa simi vialte hna upatnak an cung lawmhnak bia chimnak cun Pathian sinah an caah thlacam piaknak thluachuah piaknak puai ni kan tuah ve i nihin ni ah nikhua chia lakpi ah kan ra hna i biakinn chung seh a leng seh khat ṭhup in hi hmun te ah Pathian sinah thla kan campi hna. Keimah cu ruang cun nu le pa vialte hna Happy Feast Day ti hna mu. E nu le pa hna lawng maw tikah nihin kan relmi kan Bible Cathiang ka van zoh i reflection te ka tuah tikah aw nihin puai ni hi kanmah zong siangbawi te zong sister te zong sinah seh biatak tein khua kan ruah ṭhan ding caan ni a si timi kha ka lung ah a chuak. Kan Baibal Thiang ahcun Mithiang Joachim le Anna hna i nunzia dawh kha biatak tein i cawn dingin a theipar simi Bawinu Mary lung a thianghlimmi Bawinu Mary nunzia kan zoh tikah aw Joachim le Anna hna i chungkhar hi Pathian ṭihzahmi Pathian aa bochanmi timi kha hmuh ko si caah anmah hna nunzia kha i cawn ding a si e tiah a ti. Sihmanhsehlaw hi zawn te ah hin kannih siangbawi le Joachim Anna chungkhar dawh ah a thianghlimmi Pathian ṭihzahmi nunzia dawh he a nungmi Mary kha vawlei tlantu Fapa ngeihchun Jesuh Khrih hrinnak hnga ding caah Pathian nih special in a rak thim bantukin kanmah siangbawi sister te hna nih teh Kan parish chungah Bawi Mary bantukin Pathian ṭihzah duhnak, Pathian aa bochanmi Khrihfa kan ti kho maw timi kha ka lung a chuak. Mah caah nihin ni nupa hna ca lawng si loin Thlarau lei in nucan pacan i a dir i kanmah vialte hna zong nih biatak tein khua kan ruah i caan zong a si. I atu voi kha Baibal relnak ah khan Sirah chungin a rel. Kei nih cun zarhpi zarhkel hlei sarihnak ni i kan Baibal Cathiang kha ka lak. Siangpahrang ukhatnak chungin a si i Solomon siangpahrang nih Pathian sinah thla a cam tikah Pathian nih a thlacamnak a leh i a thlacamnak pinlei in a herhmi hnga dingmi vialte zong thluachuah pe timi kong a si. Maw Bawipa, hi na mi hna a ngan tuk hringhran i mi hna uknak hnga ding caah a chiaṭha thleidan thiamnak fimnak ka pe, tiah Bawipa sinah Solomon nih a hal. Cu tikah thlarau in a nun, cun thlarau in a uknak, a pennak ai thawk ti zong in khatlei in ti khawh a si. Zeicahtiah Pathian hrimhrim kha amah sinah cun a hung lang i Pathian hrimhrim nih Amah a tuah hnga dingmi mission kha lam a hmuhsak caah a si. Thlarau Thianghlim in thluachuah he Solomon siangpahrang a uknak cu ai thawk e tiah tinak cu a si. Kan Baibal Cathiang ah a hramthawk ai dawh ko nain a donghnak a ṭhalomi tampi kan hmuh khawh. A chim zong kan chim bal cang. Pathian sinin fimnak a comi Solomon siangpahrang. Pathian sinin ṭhawnnak thazaang a ngeimi Samson. Biakam Thar ah Jesuh Khrih nih a thu special in banna ṭhengya thu a pekmi Judah Iskariot a hramthawh an kal dan cu ai dawh taktak si. Jesuh Khrih he Pathian he ai thawkmi an nun ai thawkmi lawng si. Solomon siangpahrang nih Pathian sinah fimnak a hal tikah Pathian nih a pek taktak. Mah tikah zeidah cang? Solomon a nunzia ti kan zoh tikah Pathian fimnak a hal lio in Bawipa cu ai lawm ee tiah a ti. Hi ram nih Solomon bia kha hi ram nih Solomon bia kha a theih tikah a lung aa lawm ngaingai. Cun Bawipa Pathian Solomon i a thlacamnak kha a theih tikah ai lawm i a halmi in thluachuah kan pek lai. Hramthawk cu an lawm taktak. Dawtmi unau hna, tipil kan hun in tikah kan ngakchia lio te seh, bupi he ngaihsatnak kan hun ngeih tikah kan chungkhar lawng si loin kan bupi, kan parish, kan community dihlak in lunglawmhnak tam lian taktak. Pathian fanu fapa dirhmun in hramthawh ah lunglawmhnak he kan rak i thawk. Hi nihin ni ah kan nun a dih tikah zei bantuk pungsan tein dah kan nun kan dihter lai? Thlarau in kan i thawk i thlarau in kan dih hnga ding kha a biapi taktakmi cu a si. Hi minung ṭhawnnak tiah mah ruamkainak lungthum ngeih tikah Solomon siangpahrang an nun dongh tikah ai duh lo. Pathian chuah amah sin a kir ṭhan. Samson a ṭhawng ngaingaimi amah ca lawngah thil a ruah tikah amah nuamhnak le amah lungthin lawng a zulh tikah rawhralnak a chuak. Judah Iskariot nunzia ti zong zoh ko. Amah nih thil siseh ti amah a duh ning tein a timh tikah a sungtak a nun dong ko. Pathian thlarau he rak thawkmi rian mission ti kha keimah duh ding a si ko seh tiah kan dongter sual ahcun kan dong lai. A zohchia Galati a ngan pathum a hme pathum ah zeitindah ti tiah cun zeitindah hi tluk lawmmam in nan khuh khawh e? Nan i thawk ah khan Pathian Thlarau in nan i thawk. Nan i lim lei ah hin tah nanmah ṭhawnnak in maw i lim nan duh? Hi nihin ni ah kan nih hna zong duhsah in Pathian Thlarau, Pathian thluachuah he kan hun ṭhan tikah kan i lim lei caan zong hi khua ruah awk ngai a si. Fale hna zong nih ka nu ka pa cu tiin chawhchihnak kan ngei ve sual maw? Kanmah duhning paoh in ṭhut dirter kan tim ve maw? Cun thlarau lei zong in, bata cu lei zong in kan hruaitu hna hi kanmah duhning si hna seh tiin kan hruai hna maw? Kan ṭhutdir tak kan timh hnga maw? Ruat ṭhan hna usih. Thlarau in kan i thawk si cun thlarau in kan dih ding ti kha a sungtan ai dawh lai. Keimah duh ning in, keimah ruah ning in timi in Solomon bantuk in kan ruah sual cincin a si ahcun ngaihchiatnak Cu si caah nihin i nu le pa hna puai kan tuahnak ti lawng hin Solomon nunzia te siseh, biakam hlun biakam thar ah ka ṭhawng e ka fim e tiah ai ruatmi hna nunzia Pathian ai tel lo si ahcun thlarau ai tel lo si ahcun a songter ai lung sual lai. Pahnihnak ah Matthai thawng ṭha chungah kan rel mi si. Thuhmi rawlche bianabia, cun lungvar bianabia, cun sur bianabia in bianabia phunthum in Bawipa nih a kan cawnpiak. Hi ah kannih hna zong hi teh hi Baibal ca kan relmi hi kan caah zeidah a sullam a ngei ti kha tawi tein van zoh ṭhan hna usih. Vancung pennak cu lo chung i thil thuhmi rothil bantuk a si. Thuhmi thil a man a sung ngaingaimi rothil bantuk si. Mi kip nih hmuh khawh lomi thil a si. Hmuh zongah direct in kan theihthiam lomi thil a si. Hi rothil a hmuh tikah a va kir ṭhan i ai lawm tuk i a ngeihmi thil vialte kha a zuar i cun cu rothil cu a lo ningin a va cawk i kan pawng ah a kan umpi rihmi kan i hmuh khawh rihmi hna hi kan nun lio caan ah a man a sung taktakmi thlen khawh lomi rothil an si kha pakhat in kan theih dih lo. Nihin nupa puai nih hun si cang tikah kan nu kan pa hna cun kan pi kan pu hna an nun lio te hi rothil ti hi zeitindah kannih zong nih kan sunsak thiam ve lai timi ruah ṭhannak ni caan zong a si. Ro man sung thil sung cu amah tein a um zong khan a man cu um peng ko. Kan zoh tikah hmuh thiam te kha a herh ve a si. Hmuh thiamnak hnga ding ca zongah Pathian sin thluachuah kan herh ve. Vancung Pennak cu lungvar a ṭha phun a kawlmi pa bantuk a si fawn. A ṭha ngaimi, a ṭha ngaingaimi kha a hmuh tikah a kal i a ngeihmi thil vialte kha a zuar i cu lungvar cu a cawk ve. Thil man sung lungvar a hmuh tikah a ngeihchiah thilri a khawnmi kha a chiah a zuar dih i a va thlen i a cawk. Kan Bawipa Jesuh Khrist na mino tlangval pa rak ra riangmang in Bawipa vancung pennak ka conak hnga ding caah zeidah ka tuah lai tiah Jesuh sinah a hal tikah Bawipa nih zei na ti? Va kal law na ngeihchiah thilri kha va zuar. Cun mi sifak hna kha bawm hna cun rak ra law ka hnu ka zul. A zul kho taktak maw? Ngaihchia in a kir ṭhan. Nihin ni ah rothil sung lungvar cu hika zawn i ai pummi kan pakhat cio nih kan theih cang, kan hmuh cang, kan thleng kho taktak cang maw, kan caw kho taktak cang maw timi zong kha nihin ni kan Baibal Cathiang chungin ruat ṭhan hna usih. Nu le pa nih kha ka fa thla kan cam ta lai tiah ai um rih ci kan te poi lo cu kan cam poi lo cu kan sual ma. Pathian mah Bawipa kha um rih kan ti si ahcun rothil cu kan hmu ko na te a thleng kho rih lo ti si. Rothil a man sung cu kan theih ko na tein kan caw kho rih lo. Zeidah kan caw kho rih lo? Kanmah duhnak kha kan thlak rih lo. Solomon siangpahrang amah duhnak a zulh tikah Pathian a thlak kha. Samson zong a khan ṭhiamṭhiam a si. Mah tikah kanmah nakin thil a rak tongmi, a hmu cangmi, cun khua a rak ruat cangmi kan nu kan pa hna nih ka fa thla kan cam lai, biakinn kan kal lai, kan i pum lai, mah tin mah tin tuah usih an ti hna khan ngai i cang hna usih. Thlarau lei in lam a kan hmuhsaktu kan nu kan pa a simi nih kha zumtu hna hitihin thlarau lei in rian ṭuan hna u sih ti tikah khan Amen ti cang u sih. Jesuh Khrih biatak tein kanmah taksa duhnak in thleng in kan cawk cang. Mithiang pawl nunzia te kan zoh than tikah hin a voi hnih Baibal kan rel ah Rom cakuat chungah khan zei ti? Pathian nih hin amah a dawmi hna ca cu ca le amah nih a tinh mi ning in a kawhmi hna ca cun zeizong vialte a ṭha lei ah a serpiak ko hna tiah a kawh hna i a tinhpiakmi hna cu zeizong vialte a ṭha an si. Mithiang pawl nunzia te kan zoh tikah mifim, mithil tikho, cathiam, holh chim lei in a thiammi Gamaliel i a ṭapek Farasi pakhat a si. Khrihfa hna kan nawl hna lai, ka hrem hna lai ti a kal tikah vawlei pedan in tahnak pedan kan zoh tikah hmunhma pakhat caah timhnak he a kal tikah lam ah Pathian he an tong i Jesuh Khrih an ton hnu ahcun kha i tinhmi a ngeihchiah chawva amah ca i a duhnak vialte kha a dihlak in a chiah tak. Ka nunnak cu Khrih a si, keimah atu nungmi keimah ka si ti lo tiah Paul nih chim khawhnak a ngei. Filipi a ngan pathum a hme pasarih ah zeitindah ti tiah cun Ka ca i miaknak ah rel khawhmi hna cu Khrih ruangah sungh ah ka rel dih hna i a thlen khawh dih cikcek. Keimah ka caah ti kha a si ti lo. Jesuh Khrih caah timi lawng kha a si cang. A rak i timmi hmunhma a chiahtak khawh. Nihin ni kan hmuh ti chung kan zoh tikah mithiang hna nunzia te kha zoh ṭhan hna usih. Mithiang Augustine tu si maw kan dihlak in kan theih. Mithiang Augustine ti cu vawlei fimnak he tiah a rak kawl tikah zeitik hmanh ah a diriam lo, ai cinat kho lo. Minthannak, fimnak, rumnak, nuamhnak a kawl. A donghnak cun Pathian he an i ton tikah Pathian ruahnak a leh a cohlan tikah kha thil vialte kha chiahtak dih in biaknak rianṭuan in siangbawi pakhat nih cun Pathian rian thiang rian thiang a zeizong vialte a rak hmuhmi chawva rumnak vialte a chiahtak khawh dih. Paul kha nunzia nih a si. Hi nihin ni ah kannih hna zong Bawipa he Bawipa i a kan hmuhsakmi ro sung thil kha kan hmuh cang, kan theih cang i a si. Biatak tein cohlan khawhnak ngeih khawh dingah kan i le zeitluk in dah a chin i kan phak cang, zei bantuk hmun hmunhma kan phak cang timi te zong kha ruat ṭhan hna usih. Vancung pennak cu rili chung i chehmi sur bantuk a si ee, tiah a ti. Cu sur nih cun cheh tikah nga phunphun kha a tlaih ve. Cu chungah cun a tlaihmi hna cu tiva kam ah an hnuh i ngatlai hna cun an ṭhu i a chia a ṭha kha an thleidan hna i a chia kha hlonh a ṭha kha bawm an sak hna i Vancung pennak caah khamhnak thawngṭha bia caah hin sur bantukin ahohmanh thleidan kan um lo. A kan cheh dih. Mah zawn te khan nga ṭha maw kan si, nga chia kan si. Pathian thluachuah pakhat cio i aa khat tein aa tluk tein pek ciomi kan si. Mah zawn te ah khan kannih hna nih kha thluachuah kha zeitindah bia kan leh ning a si. Solomon Bawipa sinin fimnak a hal ko natein a leh ning zia ai palh tikah a theih ning zia ai palh tikah rawhralnak a chuak. Mithiang Paul Bawipa i a vel surpi chungah awh a si ve tikah Bawipa kawh ning zia kha a leh zia a hman tikah nihin ni tiang ah vawlei hmun zakip ah khamhnak thawngṭha a phuanmi a panh. Nihin ah bupi nih biatak tein kan sunsak mi mithiang Paul a si. Cucaah dawtmi unau hna, nihin nu le pa puai kan tuahnak ah nu le pa hna zong nih fale hna caah lam ṭha hmuhsak ding tiah siangbawi te cu kan ti zungzal nain kha zawn te ah khan kannih siangbawi te sister te hna zong nih Khrihfa hna caah zeitluk in dah kan nung ve timi kan i check kan i checkhatnak ni caan zong a si. Vancung Pennak caah Pathian thawngṭha, Pathian khamhnak bia thiang cu kan theih, kan hmuh cang hna. Zeitindah kha ro thil sung ti kha kan co khawh lai timi ti kha nini zongah kan i sak ṭhanmi caan zong a si. Kanmah chungkhar cio, kanmah parish cio ah kan i check caan ding caan zong a si. Cu chungin Kannih pakhat cio Khrihfa kan hun si tikah si sawhsawh menmen maw asiloah Pathian thluachuah cemmi sawh men maw si lo? Pathian cungah zeitindah kha thluachuah kha bia kan lei ṭhan? Mithiang Paul bantukin maw siloah vawlei taksa ta ning pe dan tein maw a lettu kan si timi ti kha nin bia phunthum tein vun i check ṭhan hna usih. Cutin kan nun khawh, kan i kilven khawh a si ahcun kan dihlak hmunkhat ah Bawipa hmaiah cotlakmi ringtu ṭha kan si lai. Timote kuat hnihnak a ngan pakhat a hme paruk ah Pathian sinin na cohlanmi Thlarau Thianghlim kha mei ah kha a mih lo nakhnga ding caah zahpiak zungzal law tiah Paul nih Timote kha thazaang a pek. Kan ngakchiat lio i bupi i kan rak luhka i Pathian thawngṭha bia kan theihka i kan lungthawhmi Thlarau Thianghlim i mei alh kha kan i lungthawhnak kha nihin ni caan zongah a thar in zahpiak ṭhan in alhter ṭhan hna usih. Pathian lei ah i zuam ṭhan hna usih.